Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Кутскыны котьку сямен ик чектӥсько валтӥсез бордысен. 250 тылпу потон учыръёс пусъемын Удмуртиын ар кутсконысен. 23 адями быриз. Улонэз утён одӥгез амал — рейдъёс. Уже интыянъя центръёсы вазиськемъёслы Выль арысен воштӥськонъёс пыртэмын. Кыӵеесь, Светлана Добрякова тодэ. Ижевск — Балезино чугун сюресэз лэсьтон шаермылэн дырпусаз пыртэмын. Нырысетӥез элькун инлыко буре ваён ужрад Кекоранын ортчиз. Нош Пушкарьын клубзэс выльдэмлы шумпото. Оско, ужъёс азьланьтӥськозы, али соос ӝынэлы гинэ быдэстэмын. 250 тылпу потон учыръёс пусъемын Удмуртиын ар кутсконысен. 23 адями быриз. Таӵе лыдпусъёсты шараязы элькун МЧС-ын. Тросэз пожаръёс нимаз юртъёсын луо, пусъё спасательёс. Кылсярысь, Глазкарын кадь, отын кылем арняе песятай но нокеныз ӵош быризы. Адями улонъёсты утён одӥгез амал — рейдъёс. Улӥсьёс доры котькудаз потамзы спасательёсты куронъёсты тӥян учыръёсты шараяло. Соос огкадесь: гур, дыкужым нуись езъёс, шуныт сётӥсь тӥрлык. Чапак соосты кезьытъёс дыръя адямиос эшшо но тросгес куто, нош утиськон амалъёс чакламын ӧвӧл ке, будэ пожаръёслэн лыдзы. Мынӥсь арняе ньыль нунал куспын улон юртъёсын 13 тылпу пусъемын. Тылпуосын ӵош йылэ ДТП-ослэн лыдзы но. Сюрес инспекторъёс ӝегатӥзы Ижкарын ньыль автомашинаен аварий кылдытэм воргоронэз. ДТП луиз Ижкарысь Удмуртской ульчаын. Датсун автомашиналэн 50 аресъем кузёез мырӟиз Рено, БМВ, ВИЗ но Мерседес машинаосты. ДТП интыысь пегӟиз, но сое ӝегатӥзы. Руль сьӧры со правотэк пуксем. Со сяна пумит луэм эмэскеронэз ортчытыны. Согласны пройти освидетельствование состояния алкогольного опьянения на месте? Согласны или нет? Нужно ответ сказать «да» или «нет». Чё-то я не понял, что это такое? Нош таиз ДТП туннэ ӵукна Ижкар — Воткинск сюрес вылын пусъемын. Нырысь чакламъёсъя, Мерседес-Бенц автомашинаысь водитель ваче сюрес вылэ потыса Субаруэн мырӟиськем. Та авариын Мерседесын мынӥсь нылкышно быриз, кыкез но водительёс но Субаруын мынӥсь адями эмъяськонние вуттэмын. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь кык воштӥсьёссэ табере ужзэс быдэсъясь кылтӥчетъёстэк вераны луоз. Александр Бречалов Константин Сунцовез элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез, нош Эльвира Пинчукез элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез интые юнматӥз. Та интыосын соос тыршозы элькун тӧролэн юнматэм ужан дырыз йылпумъяськытозь. Тодады вайтом, Константин Сунцов но Эльвира Пинчук министръёслэн кабинетазы мийым толсурысен ужало. Уже интыянъя центръёсын учётын сылӥсьёслы Выль арысен воштӥськонъёс пыртэмын. Табере отчы учётэ султыны луэ куать толэзьлы гинэ. Пичиятэмын пособилэн быдӟалаез но, нош выльысь центре ар ортчыса гинэ вазиськыны луэ. Кияса ёросысь югдурен тодматскиз Светлана Добрякова. Вакансий много. Какие? Ну, Экоферма, Дубровская, Русская Нива, Восточная, они везде возят. Да я уже там побыла. Лилия Косолаповалэн уже интыяськон понна кык куронъёсыз: капчигес мед луоз но мед нуозы-ваёзы, тазалыкез сэрен. Уже интыянъя центре толэзь талэсь азьло вазиськиз. Предлагали, вот я ездила туда, вот, на это, на свинарник, но для меня это тяжело. По состоянию здоровья тяжело. Я поработала немножко, не смогла. То как мне снова операцию надо, из-за этого я не смогла. После операции я уже это, в центре занятости стою. Уже интыянъя центрын Лилия Косолапова тужгес но пичизэ юнматэм пособиез басьтэ, 1700 манет пала. Малы ке шуоно, парсь вордон комплексын толэзь гинэ ужаны быгатӥз, нош тросгес басьтон понна кулэ ог сизьым толэзь. Нош трудовой книжкаяз уже интыяськемез сярысь гожтэмез вань бере, сое пенсие потон арлыдэ вуэ ни шуыса, быдэс арлы биржае султытӥзы. Мукетъёсызлы ке, туэ арысен уже интыянъя центрын ӝыны арлы гинэ пусйиськыны луэ. Ӝыны ар ортчыса уж, конечно, тросэз уг шедьто, и выль законъёсъя таре азьло же можно вал толэзь ортчыса выльысь султыны, пусть даже на минималку, а тарезэ уже выль законъя, трудовоязы, ми дорын сылэм беразы трудовоязы выль запись кылдэмын ӧвӧл ке ужазы шуыса, ар ортчыса гинэ на можно султыны. Каръёсын уж шедьтыны капчигес, шуэ Татьяна Тукаева. Гуртын югдур мукетгес. Учконо ке вакансиосты, Кияса ёросын та дыре уно гинэ ужась киос кулэ возёсъёсы. Отын уждун но умой чекто, но югдур сыӵе: адями ужын пичияк янгыша ке, сое ужысь потто. Азьло же коллектив или кызьы ке но воспитывать каро вал, а ведь выговор хоть сёто вал. Али сразу увольнять-то и всё. Увольнять-то, соос ми доры лыкто, а милемлы ик соос вакансия сёто. Ми со адямиосыз ик отчы келяно луиськом. И соос сразу кулэ ӧвӧл шуо, а кинэ? Куддыръя даже соослэн скал кыскын адямиз уг лу. Али Киясаысь уже интыянъя центрын 115 адями пусйиськемын. Кылем арын ӵошатоно ке, ог 20 адямилы тросгес, югдур огсыр. Соос уноез выль катъя 5700 манет пала пособие басьто. Нош кылем арын ай пособилэсь быдӟалазэ уждунысь сётазы, тыризы 60 процентсэ. Тужгес но бадӟымез выплата 13 сюрс манет пала луылӥз. Туэысен чутрак кулэстӥзы, ваньзылы 5 сюрс манет каризы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». 2020-тӥ ар понна ватсаса табыш басьтэм котькудӥз адями вытъёсъя инспекцие вазиськыны кулэ. Декларациосъя кампания 30-тӥ оштолэзёзь кыстӥське. Вазиськыны луэ интыосысь вытъёсъя инспекциосы, МФЦ-осы, ужкагазъёсты озьы ик интернет пыр келяны луоно. Ӧнерчиос сак луыны куро. Туэ арысен декларациосъя радлыке куд-ог воштонъёс, ватсанъёс пыртэмын. Кин кылем арын вузаз квартира, комната, музъем, яке транспортное средство вузамын ке, услуга кыӵе ке лэсьтэмын, аренда сётэмын, мукет услуга кылем арын лэсьтэмын ке, со понна декларация сётыны кулэ луоз. Транспортное средство куинь арлэсь ожытгес ке вал, со понна отчитачкыны кулэ, музъем но коркалы асьмелэн кӧня ке мукет срокъёсмы. 76 ар талэсь азьло йылпумъямын вал Ижевск — Балезино чугун сюресэз лэсьтон. Туэ нырысьсэ та лыдпусэз элькун инлыкен пусйизы. Табере со шаермылэн дано нуналъёсын дырпусаз пыртэмын. Буре ваён ужрад Кекоранын ортчиз. Малы та черкогурт быръемын вал, вералоз Елена Плотникова. Журавушки мемориалэз Кекоранын 5 ар талэсь азьло усьтӥзы. Со Быдӟым ожаръёсы Балезиноысен Ижкарозь кыстӥськись чугун сюрес лэсьтӥсьёслы сӥземын. Табере соосты буре вайыса, та интыетӥ ортчись котькудӥз локомотив куаразэ сётэ. 150 иськем кыстӥськись сюреслэн Кекоран люкетэз тужгес но секыт вал. Отын ужаз 5000 пала адями. Бадӟым люкетэз со кышномуртъёс но нылпиос. Высота насыпи достигает 22 метра, а глубина выемов 18 метров. Здесь было вырыто семь колодцев глубиной до 14 метров и заложено взрывчатки 93 тонны. 1943-тӥ арын татын ик уйпал но лымшор чугун сюрес вайёс герӟаськизы. Бӧрысь татӥ кошкизы фронтэ солдатъёс но, ожтӥрлык но, сиён но. Но сюрес усьтэмын шуыса нимысьтыз ужкагазъёсын пусйизы 1945-тӥ арын 9-тӥ тулыспалэ гинэ. Чапак та нунал табере элькунысь буре ваён нуналъёс пӧлы пыртэмын. Это, наверное, действительно вот то, что должно быть в памяти, и принятый закон Удмуртской Республики как раз определяет яркие даты Удмуртской Республики в память вот вклада жителей, народа Удмуртии в общую великую победу в Великой Отечественной войне. Это, наверное, исторически сплачивает наш народ. Это те моменты, на которых воспитываются наше подрастающее поколение. Милям валэк но, миндэр но, нылпиос вал. Куать зоре тӥни кытчы кариськыны, уробо вуэ пыриськод но, отысь ик нӧк вуэ. Кекоран школаысь музейын утё чугун сюрес вылын ужам ветеранъёслэсь видеое гожтэм тодэ ваёнъёссэс. Туннэ та черкогуртын пыд вылысь погыртӥсь секыт уж, сием потон сярысь вераны нокинлы ни. Туж шумпотӥсько асьме шаерын сыӵе нуналэз пусъё шуыса. Тӥни та ужрад нуиське шуыса. И ӧвӧл, уг вунэто, пиналъёсмы но медам вунэтэ сыӵе нуналэз, бадӟым нунал. Кулэ пиналъёслы тӥни та уж обязательно нуны, мед тодозы соос, мед адӟозы, мед кылозы соосты, кыӵе секыт вал тӥни та уж шуыса. Медам вунэтэ, кызьы сётскиз тӥни та вормон, бадӟым вормон. Кекоран школаысь музейын чугун сюрес вылын ужамъёс сярысь адӟытон но радъямын, со пиналъёсын но дышетӥсьёсын люкамын. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Вормонлы сӥзем парад одно ик ортчоз. Со сярысь гожтэ «Россия» газет кун азьмуртлэн пресс-секретарез Дмитрий Песков вылэ чӧлскыса. Но али вераны шуг, кыӵе нуналэ со радъямын луоз. Тодады вайтом, кылем арын бадӟым ужрад Москваын 24-тӥ инвожое ортчиз, Ижкарын нош коронавирусъя югдурен сэрен парадэз радъянлэсь палэнскизы. Ортчоз-а со туэ шаерамы, озьы ик тодмо ӧвӧл на. Чапак Атыкай музъемез утисьёслы сӥзем концертэн кема дыр ӵоже вискарем бере нырысьсэ шумпоттозы гуртооссэс Якшур-Бӧдья ёросысь Пушкари клубын ужасьёс. Татын кык полэс шумпотон луоз. Мийым юртын выльдон ужъёс ортчизы, но ӝыныё. Туэ соос азьланьтӥськозы. Бадӟым вис бере нырысетӥ концертэз, со Атыкай музъемез утисьёслы сӥземын луоз, Пушкариын улӥсьёс выльдэм клубе вуозы. Мийым татын «Культура малой Родины» ӵектос улсын липетэз, верандаез выльдӥзы, укноосты воштӥзы. Клубмы кезьыт но вал ини, и стенаосмы но уродэсь, нош верандамы воксё куашка ни вал. Соин ик чебер но уг адскы ни вал. Лулчеберетъя раз зданимы, учреждениемы, шуоно ке, чебер луыны кулэ кадь. Соин ик туж витим вал таӵе ремонтэз. Юртэз 70-тӥ аръёсы бускель гуртысь вайизы, отын но та юртын клуб интыяськиз. Нош Пушкарие ваемзы бӧрсьы рос-прос выльдон ужъёс ноку ортчытымтэ. Но озьы но пырись-потасьёс ӧз бырылэ. Милям клубмы одӥг, быдэс муниципал кылдытэтлы, вить деревнялы, кызьы кулэ уз лу. Пиналъёс трос, пересьёс трос. Кытчы ке но ведь мыноно, мӧйымуртлы но, пиналъёслы но. Пиналъёс детской площадке лыкто ук татчы, милям ини больше интымы нокытын ӧвӧл. Ӝытазе но татын всё юр-яр кылӥське. Ӝытазе пинал куара. Кин ӟечыра, кин каруселын, кин ма туртке ук. Больше мукет интымы ӧвӧл милям. Пушкарьысь клубен ӵош Якшур-Бӧдья ёросын «Культура малой Родины» ӵектосъя эшшо кык лулчеберетъя юртъёсты выльдэмын вал. Это Чуровской информационно-культурный центр. Там был произведён косметический ремонт стен и потолков, а также участок мягкой кровли на сумму более 600 тысяч рублей. Это ремонт в Сюравайском сельском информационно-культурном центре. Там мы заменили часть окон на пластиковые и произвели ремонт мягкой кровли на сумму более 300 тысяч рублей. Новый сборник удмуртских песен. Да. Здорово. Так, нам очень пригодится. Пушкарьысь клубен одӥг липет улын интыяськемын лыдӟиськонни но. Татын но воштӥськонъёс ортчизы, укноосты выльдӥзы. Но уж кылемын на: дукужым нуись езъёс, борддоръёс, выж, ваньмыз вуж. Ӵапак та ужъёсты туэ быдэстыны малпало. Юан кыле на пуконъёсъя но сценая. Сценамес, шуизы вал, яралоз на милям, со туж урод ик ӧвӧл, соин ик со милям озьы ик кылёз таяз аре. Может, куке соку сое но выльдозы. Якшур-Бӧдья ёросын та нуналлы 16 клубъёссы ужало. Пӧртэм программаослы луыса, тросэз выльдэмын ни. Но татысь кивалтӥсьёслэн верамзыя, бадӟым пуктӥськон ужъёс но нуоно. Кылсярысь, одно ик выль юрт кулэ Старая Зя, Сылонга но Чернушки гуртъёсын. Лиана Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс». Кияса ёрос лыдӟиськоннилэн ас ужъёсынызы поттэм книгаоссы ӝажыоссы вылэ вуизы. Ар пумын ёросын «Рука в руке» проект улонэ пыӵам улсын куинь бичет дасязы. Одӥгез туала вакытэ ожмаськонъёсы пыриськемъёс сярысь, мукетыз бырем гуртъёслы сӥземын, куинетӥяз ужрадъёслэн сценариоссы. Вераны кулэ, ӵектосъя ужъёс кык ар мынӥзы. Лыдӟиськонниын тыршисьёс ёросысьтызы тодмо адямиосын пумиськонъёс ортчытъязы, нылпиосын бырем гуртъёсы экскурсиосы поталлязы. Таиз вамыш, первый, нырысь вамыш шуыны яралоз, потому что вань гуртъёс ӧвӧл, конечно, пыремын, отын ньыль гуртъёс пыремын, кудъёсыз ке ми тодэ ваёнъёссэс люкамы, но ужам ми пичиосын, пиналъёсын, раз милям сыӵе проектмы вал, программамы, пиналъёсын ужам. Соосын капчи ӧвӧл ужаны, соосыз. Ми нуллӥм, ми ветлӥм соосын бырем гуртъёслэн интыязы. Та книгаос 400 экземплярен поттэмын, соос гуртъёсы люкылэмын. Ар пумын лыдӟиськоннилэн огъя фондэз но йылӥз. Удмуртилы 100 ар тырмонэн валче татчы мукетъёсызлы сямен коньдон висъямын вал. Озьы татын «Удмуртия» книга поттонниын печатлам ӵыжвыль книгаосын узырмизы. Шудон коркалы выль корка. Суредаськыны быгатӥсь нылпиос пӧлын кадь вожвылъяськон ялӥзы «Шудон корка» передачаез дасясьёс. Толэзь куспын Моколы но Чульымчилы улон инты малпано. Нылпиослы суредано корка кузёлэсь но солэн эшезлэсь корка пушсэс. Кыӵе со луоз: карысь туала техникаен патер яке инсьӧрысь паймымон висъет? Вашкала дырысь корка сэрег куронъёс пуктымтэ. Вань ужъёслэсь одно ик ми чаклалом ӟечлыксэ. Нырысетӥез ик со куронмы сыӵе, малы ке шуоно, кинлэн суредэз, ужез вормоз, со луоз «Шудон корка» передачамылэн оформленияз пыроз. Соин ик котькуд нунал нылпи, шуом, кудӥз вормоз та вожвылъяськонамы, адӟоз аслэсьтыз ужзэ телевизор пыртӥ. Нош Ижкарысь зоопаркын пичи маймыл парлэн та выжыез ик Угринка нимало. Куинь нуныоссы вордӥськизы. Зоопаркамы уло ини соос кема, но первый раз вордӥськизы соослэн нылпиоссы, и сразу куинь кузя. Но воспитаниын соослэн атайзы но участвует, ой, шуом. А соос в основном атайзы вылын ворттыло. А мамазы только сюдэ соосты. Озьы соос атайзы вылын ворттылозы кык толэзь, собере асьсэос сиськыны кутскозы ини. Пичи маймылъёс Ижысь зоопарке ик кыльыны быгатозы. Ӧнерчиос пусъё, соос бадӟым семьяен улыны дышемын. Нош татын соослы инты тырмыт. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.